Muy buenas. Esta es la reparación de una placa de un barco. Estaba totalmente oxidada por dentro. Normalmente no reparo esto, pero era la única opción. Normalmente no reparo aparatos que se han mojado, porque tienen pistas, como es en este caso, pistas electrónicas rotas, en este caso en el procesador y en un transistor totalmente quitadas. Como es un equipo valioso, lo he intentado y al final ha funcionado. Somos Sator Electrónica y reparamos todo tipo de aparatos electrónicos. Contacta con nosotros por correo electrónico sator@sator.es. Estamos en San Vicente de Raspeig, Alicante, calle La Huerta número 74. Gracias.